malih tuh diharap tuh. Apakah ini menjadi suratan? Ku getol. Perpisahan penuh duka lara bos asong ketua kota badan. Ini sungguh bukan keinginan. Ini baru jadi kenyataan. Putra badai yang mau hajar. Nuhun. Sadarlah apa yang telah kau ucapkan. Ameko, ayah Ameko, Wakil Ketua Putra Kian sungguh tak berdosa ada di putra badai. Atakur yang mau hajat. Takut suntik dirimu ke pelaminan bolang putra badai anu mana. Agaper Ketua Putra Barabere. Yang kita bina alai putra badai. Agaper Ketua Putra Barabere. Perceraian di ujung kehancuran. Ayahku, ayah Kadus Robert ya. Takkan ada lagi ruang harapan. Ketua Grip Jaya Muara Gembong. Mana Icai dan Eli. Bapak Kadus Nada, Bapak Kadus Karnada Utama. Bagaikan pelabuhan meninggalkan kapal berarti laut dalam yang tak bertepi. Bapak Kadus Karnada Utan Mada. Tiada badai hujan datang menghadap. Kau mencari antara sesuka hati. Haji Karya Cita Jaya. Tak ku bina istana untuk yang kau inginkan. Sia-sia ku berkorban kasih. Nuhun Agape. Ayah mana bajil Gombang Jaya. Ketua Putra Barabere. Kasih sayang, kasih sayang. Bara api kau nyala. Haji Air. Aho. Sia-sia. Aho. Aho. Ku bertaruh nyawa. Mengapa begini ya mana bajil Gombang Jaya? Amandor Ben. Harus di sini. Neng Diana, Neng Diana. Engkau akhiri ayah mana bajil Gombang Jaya. Apa nih? Bersama mendayung ayah mana bajil. Aki Noi, rumah tangga bahagia. Putra Besi Panas berpisah. Karawang. Wangsit Siliwangi beres. Baheula. Balang kacapangan. Halo. Atakur yang mau hajat. Aparhana Perdi. Ameko. Akinoya putra besi panas baker. Bom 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 bom. Noko masur baca darah. Awas. Tempat kayu jadi laut. Ayo mati kondangan. Bapak Kadus Nada Utan Mada. Ayah. Putri keluarga Chandra Siliwangi gerpamak. Bosan song ketua putra badai. Kembali awan main. Bopopong. Juru bakti. Tiara. Perjuangan. Atau yang mau hajat. Siap. Ayah Mandora Bajil Gombang Jaya anu bagus. Abalok abalok ayah Panglima Putra. Kapayun haturan kapayun. Oh. Kiawari geus Putra Pajajarananya. Awas. Wawangi mah kababakari. Apa tutur? Borobudur Jaya. Ai. Tindak tanduk Raja Raja Putra Badai Putra Badai Terangkat layu Ayah kadus roket Ketua Grip Jaya Muara Gembong yang punya air di kondangan kata neng neng tah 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 atukar ana mana nuhun lah aturan kapayuna jadi MC teh weng oh oh iya deh wawangina tambah makar Manuk Kapudang Aperdi Putra Kian Santang Jaya Bakti Manuk Kapudang Aperdi Bolone kuning apa naik jada leli anu bager sia ada sia bisa ketemu mati kebayang-bayang gaya-gaya turun bisa lalu paling aja hati Aperadi anu bager habis. Iya awas, kobra ini. Manuk Kapudang Aperadi. Iya. Bolone kuning. Bapak Kadus Dewi. Siadi. Aduh bang. Ada Kadus Dewi. Iya. Bang. Bapak Kadus Karnada Hutan Mada aya mah. Kebaya baya baya Bapak Kadus Mada Hutan Mada. Keimpi impi. Bapak Ela. Apa dijerakan apa? Terus La la la. Bosa jatuh pada tadi aman. Kubutur di tengah-tengah sawah, maka dapat wadah maturun ke aku. Nuhun Aperdi Kobra muda. Kebayang, bayang, bayang. Kebayang, bayang, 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 bayang. Ayah beraja. Apa di juragan empang mayang mau hajat. Primadona Putra Pajajaran. Jabang Bungin. Ayah Rizky. Ayah. Edi Primadona Balung-Balung Putra Besi Panas Kisar Saida beres ganti. Kisar Saida tenang lah, santai lah, orang robah. Udah ada papayungan balok-balok kagamparan. AED Putra Besi Pano. La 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 la. Balok-balok kagamparan hari teka merotpangin. Hari tepang AED Putra Besi Pamasono Bager. Ano La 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 la. Cikula. Hoyo diserang ama bos Sadiato Batara Padian Bager. Ayah. Atur apa payono. Teka merot bangin. Hoyo diserang nama Dora Bedi Anu Bager. Amandor Ben. Aturan kapayun anu sayang. Besok gue banyora diminum. Gue segera dimakan. Ayah kadus ceong Koboy Utara. Kadus ceong Koboy Utara Jaya Bakti. Ano sayang. Pop pop pop. Ayah kadus ceong Koboy Utara Jaya Bakti. Aturan kapayun. Disuguhi benyora diminum, disuguhi saudara dia makan, orang dimakan. Yang dijarang amali yang punya ganteng. Oyo diserang ayane masih jaya. Aturan ayane mah kapayun. Ayah dan Ton Joni Muara Bakti. Oh ya diserang ayah dan Ton Joni Muara Bakti anu Bager. Bos Kiki Astra Family. Ayah. Ada dong. Wajib diri kata janji Satiawan Jabalaka. Gatia Jabalaka. Ampun. Niatannya pemerangan. Ampun. Aokem Wakil Ketua. Ayah dan Tona Joni Muara Bakti. Jaya. Aokim Wakil Ketua Sasar Susur. Ketua Ger-Ger Ketua Sasar Susur. Ayah dan Joni Muara Bakti anu Bager. Abajil Wakil Ketua Putra Sasar Susur. Ameko Ayah dan Joni Muara Bakti anu Bager. Beraku ayah datang Joni moto sarita. Bos Aang, Aang Ultra Besi Panas. Bos Ibrahim, Bos ABD, ayah. Bos Ibrahim. Ayah Mandora Bajil Kembang Jaya Kapayuna. Acamu. Bandar Padi Sindang Jaya anu Bager. Basiwa. Cepot-cepot, aduh, cepot-cepot, aduh, cepot-cepot, aduh, cepot-cepot, aduh, copot-copot, aduh. Ayah dan Tama Joni aturan. Tah iya. Aya Dantona Joni Abang Glaber Muara Bakti Awas siap-siap Alaber Ketua Garedu Jaya Kasusah Kasusah awas Tarik yang cepat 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 batu gajah Komandor Bopak Ketua Oh diserang yang aduh serobet Abopak atau Bakir Atakur Ade Boda Akinoy Putra Besi Tanah Jeboda Aperodian Bakir Lamun ora rumah tangga Aya kadu Jarot Zakakeng aya Dantona Joni Gesudeng Aya kadus Robet Arek memang aya kadia diserang Anan coy tapi aya kadus Robet aya kadus Robet Ketua Grip Jaya Aduh lain wanita aya mandor Bajil putra besi tanah sama aya mandor Bajil atau saya digeser neng digeser putra besi tanah digeser dibayar deui tit asup putra besi tanah digeser bola pasile dosa aya mandor Bajil langkat aya mandor Bajil.